Alates märtsist peavad kortermajades olema korterite ja korruste numbrid. Selleks kohustab siseministri määrus, mis sätestab tuleohutusnõuded ehitisele. Numerdatud peavad olema ka büroohoonete korrused. Ka kortermajade trepikoja välis ja vaheuksed peavad olema tähistatud vastavate numbrivahemikega. Korrused tähistatakse numbriga enam kui kolmekordsete kortermajade puhul. Kohustus laieneb nii olemasolevatele kui ka alles ehitatavatele hoonetele. Numbrid peavad olema hõlpsasti nähtavad, leitavad ja selged.